reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, preokupa ho projetu ida iha Timor-Leste, Comoro oin ne'ebé oras ne'e sei paradu hela, no hatudu imajen la di'ak ba vizitante internasionál no mós nasionál. Liga ba iha projetu ida ne'ebé maka agora daudaun ita hotu haree iha Timor-Leste nia oin. Projetu ida-ne'e hahú kedas husi anu anteriór mai to'o agora projetu ne'e paradu hela. I ita hatene katak projetu ne'e iha loos sentru de entrada e saída dos vizitantes sira, ke internasionál i nasionál. Ida-ne'e nia imajen ida ne'ebé mak ladún di'ak tanba bele hatudu ba mundu katak dala ruma bele hatete mós katak iha ita-nia dezenvolvimentu iha Timor ne'e mós ladún dala di'ak. Ita rekoñese katak seidauk la'o másimu, maibé ita pelumenus tenke hadi'a buat ne'ebé mak iha sidade laran ne'e ho di'ak. Entaun ha'u husu ba ministru, vise-ministru asuntu parlamentár, karik bele hato'o took ba parte ministériu kompetente ka ba parte kompetente, atu bele haree took kompañia ida ne'ebé maka toma konta ba projetu ida-ne'e, atu bele aselera lalais uitoan tanba iha ita haree iha tempu udan nune'e nia kondisaun ladún di'ak, dala ruma valeta kuak sira-ne'e mós bele entupidu ho bee sira ne'ebé mak tun mai. Depois ita haree ba nia imajen mós ladún di'ak. Iha kalen, iha buat sira ne'ebé mak butuk-butuk loos iha ne'ebá ne'e, hatudu ba ita-nia vizitante sira ne'ebé mak mai husi liur, mós ida-ne'e sai buat ida ne'ebé dezempeñu ida ne'ebé mak ladún di'ak ba ita-nia rai laran. Tanba ne'e ha'u husu ba ministru bele hato'o ba parte kompetente bele haree ba ida-ne'e.